Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu dan gurée-gurée bandum. Jadi bak ulôn tuan Abu na bacut pertanyaan. Tijarah ataupun meukat yang di mana modal dalam tameukat tersebut péng hareuem, baik yang riba atau péng dari hasil sabu-sabu. Peu kheueh tijarah tersebut óh akhé thon na wajéb taboh zakeuet? Kemudian, ureuëng nyang ka na harta hareuem sajan geuh, baik sabu-sabu ataupun péng riba, kiban cara ureuëng nyan bertaubat? Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Harta nyang jitamong dalam jaroe geutanyoe melalui jalur nyang hana sah, han milék. Jinoe tamong harta rot jalur hana sah, di sampéng hana milék ka tapeurgunakan untuk modal usaha. Syarat wajéb zakeuet bak phon laju milék tam. Tam tung milék inan. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang amé qiradh, ureuëng tung upah keureuja, gobnyan gaji kon tijarah, nyang geutijarah lé gobnyan ata gob. Terhadap pemilik nyang hana milék nyang sempurna bak harta keukayaan gobnyan, termasuk meukat bunoe, hana wajéb zakeuet. Peue geukheumira teuma? Hana milék. Syarat nyang pertama ju hana. Ikheun lé gob. Meunyoe meunan, ka phui that huköm keu ureuëng nyan. Hai cit hana huköm. Lagée phui keu kafé han jeuet takoh takue hana seumayang. Uroe akhirat, geucok-cok lam neuraka Saqar. Nyoe lagée nyan cit. Cara taubat, atra dalam bék milék takheun, atra dalam keukuasaan gobnyan, nyang atra nyan atra gob, cara taubat meunyoe geuteusoe po pulang. Hana geuteusoe po, keumbali keu Baitul Mal. Karena atra-atra nyang hana meusoe po, waris jih adalah Baitul Mal. Jadi, meunyoe ingin taubat daripada harta hareuem nyang ka takuasai, serahkan kepada po meunyoe taturi, hana taturi po, serahkan keu Baitul Mal. Dan enteuk watée ka hana sapeue na lé, ka fakir dan miskin, gobnyan na hak teuma bak Baitul Mal nyan. Nyan tatu'oh ngon hana tatu'oh meu'en ngon keupala Baitul Mal. Meunyoe kadang-kadang item bantu geutanyoe, jeuet talakée modal usaha lom. Na 50 triliun tapulang harta hareuem bunoe keu Baitul Mal. Ibi 1 triliun mantong keu modal usaha ka seb. Dan bi nyan hana payah bayeue jih. Karena bri meunurot hajat. Gobnyan keuneuk buka usaha rayeuk. Rayeuk hajat. Cuma, geutanyoe biasa meunyoe bagi zakeuet inan, bagi sari laju antara ureuëng fakir, miskin, ureuëng kaya, asai na mé, jok lom, puwoe lom, soe na mé fitrah, boh lom keu ureuëng nyan. Nyang hana mé ka keu deuk lagi, hana peue bajeuet. Nyan ban nyang na leumah. Jadi hana milék, maka hana keunong zakeuet, dan cara taubat kembalikan kepada ureuëng nyang berhak. Meunyoe meuri po kembalikan keu po, hana meuri po kembalikan kepada Baitul Mal. Dan óh geukheun meuri po nyan, meunyoe ureuëng po pih ata hareuem bak jaroe jih hana milék cit, gét eungkot laju keu Baitul Mal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang mulia Abu Rohani kita bersama, kemudian permata tuan kepada seluruh para jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Bacut na pertanyaan Abu bak ulôn tuan, juga menyangkut tentang masalah tijarah. Bila dalam dagangan sidroe-droe ureuëng, kemudian na geubloe barang dalam bentuk DO, sehingga barang lheueh geu-DO hana geucok. Akhir tahun, oleh nyang empunya toko tersebut, watée geupeuteupat keunira, na rôh barang-barang nyan untuk dalam keunira, nyang pertama. Kemudian nyang kedua, dalam pertengahan dagangan gobnyan, pertengahan tahun, geutamah modal berupa péng nyang geumutang bak gob. Akhir tahun, peu kheueh na teumasok péng-péng nyang geumutang bak gob nyan untuk geupeugét sibagai modal dalam useuha gobnyan? Hanya nyoe Abu dua boh pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Payah balek tanyong ilée DO. Barang ka geubloe, tapi hana ijok barang, ijok bon. Barang nyan hôi tamong dalam istilah kitab fikih. Utang kureueng jok DO, hana tacok barang, taputang, adakala tatitip, takeubah. Nyan meunyoe hana mampu nyan ilée hana teubiet huköm. Karena betul. Barang nyan ala syai' far'un an tasawwuri. Barang nyan keubiasaan takalon bak lazem ureuëng lheueh bloe geukeubah, kemudian oleh ureuëng nyang empunya toko, teutap barang nyan geupeubloe. Di saat singoh geupeureulée lé ureuëng nyang DO meunoe geujak cok. Nyan gohlom trok bak maksud lôn. Nyang maksud lôn putang peu keubah. Lheueh geubloe geukeubah di sinan, Abu. Meunyoe geukeubah, berarti barang nyan lam gudang. Cuma keudè gob keu gudang geuh nyan. Ya, ya. Barang ka lheueh geubloe, hana geucok lom, berarti barang nyan milék geuh nyan. Tapi hana muayyan dalam zimmah ureuëng peubloe. 100 boh sak seumén, seulama hana geucok, mantong barang nyan dalam tanggongan ureuëng peubloe keu geuh nyan. Hana muayyan. Dum ata tapeu-utang, payah kira keu zakeuet, pulom kon tapeu-utang. Takeubah, berarti barang na, hana teuteuntu. Nyan ada kheun ureuëng tuha sira lam paru. Jan nyang talheuek cit ka na, tinggai tamé moto, tamé DO, tajok, ipeuék barang. Payah kira. Oh, teuh keumira yum barang akhé thon. Nyang keudua bunoe? Nyang keudua, dalam pertengahan dagangan geuhnyan na geumutang péng gob. Keumudian lheueh geumutang nyan geubloe barang. Watée akhé thon na roh atra-atra nyan untuk geukira? Roh, karena nyang atra tamutang ka milék geutanyoe, bayaran lam tanggong jawab, bukon bak ain, tapi jeuet ngon ain. Lheueh tamutang hana tapakék, tabayeue ngon nyan jeuet. Teutapi apabila ka tapakék, tabloe barang bak teungoh thon ngon péng tamutang atra gob, nyan kon atra gob. Péng lam tanggongan geutanyoe atra gob 1 miliar miseue jih. Barang nyang ka tabloe milék geutanyoe. Payah kira. Jadi dua boh pertanyaan, ban dua boh payah peutamong lam keunira akhir tahun tijarah. Saboh teuk Abu tambahan, menyangkut tentang tanoh nyang geuwakaf baik u masjid ataupun u meunasah. Kemudian ada sebagian tempat nyang takalon, bagi ureuëng nyang peutimang agama dalam gampông berupa teungku imum, kadang na geujok tanoh wakaf untuk meunasah, terhadap tanoh nyan geupajoh asoe lé teungku imum secara sah. Nyang jeuet keu pertanyaan, bolehkah seperti demikian geutanyoe tapajoh tanoh wakaf karena geutanyoe selaku teungku imum gampông? Nyoe sagai pertanyaan, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Tanoh wakaf untuk meulasah. Watée geukheun tanoh wakaf untuk meulasah, teumasok masjid, dayah. Ci boh makna siat. Peue geupeudong meulasah ateueh tanoh nyan? Nyang cok manfaat ka teuntée bagi ureuëng nyang niat wakaf, keu soe geuwakaf, keu meulasah, berarti nyang cok manfaat oleh meulasah, adakala oleh masjid. Ka. Berarti wakaf untuk maslahah masjid atau meunasah. Teungku imum na teumasok maslahah meunasah, meunan cit imum syiek maslahah masjid. Nyoe hana jaweueb-jaweueb, mah hana jaweueb ata lôn. Nyan hana tatu'oh jaweueb nyoe. Nyan hana payah ayat ngon hadis hari. Logika mantong. Ék jalan ibadat di meunasah tanpa imum. Hana soe atu, jadwal seumayang hana meujan, soe bang tan. Jadi bah lôn jaweueb laju keudeh. Imum, muadzin, ureuëng pasoe sikula, ureuëng peugleh naleueng lingka meulasah, ureuëng jaga pageue bèk rhot, tamong keu biri, tamong keu biri. Mandum teumasok maslahah masjid dan meunasah. Tapi, ureuëng seumeubeuet hana rôh. Dum meunasah hana rôh seumeubeuet. Jalan. Nyan keuh jeuet payah peugah. Lagèe teujalok lôn. Lagèe teujalok lôn. Hana. Nyan di Masjid Raya, almarhum Abon geubi tanoh lé gurèe jala, lé ayah. Jameun phon limong naléh bijèh, dudoe ka geucok pulang, tinggai peuet naléh. Atas nama pasoe sikula dan peugleh halaman masjid. Kon ateueh nama ureuëng seumeubeuet. Hai huköm, sangat jauh ngon sangkaan geutanyoe, sangkaan geutanyoe salah. Huköm lagèe nyan. Hana payah beuet. Hana payah beuet. Nyoe meuceukeuk kan pesantren. Pesantren lam lampôh seumeujid. Nyan hanjeuet. Bahkan i kamoe di Mudi ka pernah digelar perampok. Kamoe rampok tanoh masjid jak peugöt bilék. Ilôn na alasan droe lôn. Nyang jok dayah keu Abon jameun Teungku Abi. Teungku Abi posisi gobnyan imum syiek dan pimpinan pesantren. Hana karu karena sidroe geuban dua bu. Saat Abon, meuseujid keu Abua, keu gurèe jala, dayah keu Abon. Di Abon na surah droe geuh, "Idzinu fi syai', idzinu fi ma yata'allaqu bih." Geuizin dayah keu lôn. Nyang sangkot paut ngon dayah na idin, hana payah lakèe idin. Lagèe geutanyoe ka tateurimong nikah aneuk sidroe ureueng, oh tabatak na payah heuya. Nyoe surah Abon lagèe nyan. I kamoe beuet ngon Abon hana tôp, lôn meulintèe keuleumbu tuha. Surah lam keuleumbu, keuleumbu laju, ho nyang peutaju, peutaju. Kan masyakah, ho Teungku Abi, lôn tuan keuneuk peugöt balè saboh. Murit ka na 80, balè saboh sagai, tamah saboh teuk. Hana payah lé, tamong lam kaedah bunoe. Oh, tapeudong balè na bak u. Bak u nyan kon bak u meuseujid. Bak u ipula lé bileue. Soe-soe pula geutusoe lé Abon. Ka ata seumeujid. Awai na seumeujid, dudoe na bak u. Bak u geukoh, bak limeng cara geukoh, geukueh uruek lé. Ipok angén ka reubah. Hana keunong parang bak limeng. Cuma uruek takueh lingka, ipok angén, ka reubah. Nyan keuh karu dua, kamoe khém-khém mantong. Aku. Nyan brat bak tapeugah keu ureueng awam. Seumeubeuet hana maslahah masjid dan meunasah. Hana ureueng seumayang, ka hana. Hai deungon na seumeubeuet pat laén nyang keuneuk peugah hanjeuet meu-u tanoh meulasah, tanoh meuseujid lé ureueng seumeubeuet deungon alasan seumeubeuet. Maka lôn bi cuntoh saat nyoe, Abon geujok tanoh meuseujid limong naléh, pasoe ie kulah dan peugleh. Walau nyan buet kamoe gotong royong, tapi nama Abon. Maka haleue pajoh hasil tanoh meunasah tanpa bayeue siwa. Dan nyang gura, alumni awai, reutak Abon Teupie Raya kan alumni rayeuk that kan. Di bawah Abu Darul Istiqamah kan. Na ureueng nyan geupike Abon ka salah surah. Karena hantom beukalon Abon geuboh zakeuet. Karena lam kitab I'anah, harta wakaf hana keunong zakeuet. Nyan ék meutuléh, tanoh wakaf, tameu-ue, na hasé padé, hana keunong zakeuet. Geupike lé ureuëng nyoe, Abon ka salah surah. Sehingga geuprotes, pakon Abon geumeu-ue tanoh wakaf hana geuboh zakeuet. Padahai nyang abéh teupeu lôn. Karena watée geuneuk boh zakeuet lé Abon, geuhôi lôn. Padé ka lheueh geusukat bak ureuëng laén, meupadum boh guni, tugaih lôn jak mé u kilang. Peugah keu breueh. Nyan pasoe 10 aré sapo. Óh geujak, geuyue tiek lam moto, moto Chevrolet. Geutiek di Arongan keu Abu Hamid, geutiek keunoe u Tanoh Mirah, geutiek keu Abu Blang Bladeh. Penerima zakeuet Abon ulama besar, karismatik lah. Hana geujok keu murid. Meusidroe hana geujok di dayah, dan geujok keu lôn ilée, lôn tukang keureuja. Hana, hak amé hana rupanya. Karena geuweuek keudroe zakeuet. Dudoe han ék lôn theun, bék suudzan ureuëng nyoe keu Abon, tapeugah. Na geuboh zakeuet lé Abon, tapi geujak jok keu Abon Arongan, Abu Hamid, keunoe Tanoh Mirah keu Abu, keu soe laén nyang rasa perlu geubantu, termasuk Abu Iskamah, karena Abu hana beulanja i gampông lé watée nyan. Tapi nyang karu ureuëng nyang na beulanja i gampông hana geujok. Jadi, nyang beutôi surah tanoh wakaf hana payah boh zakeuet, hana malek. Bijéh-bijéh, bijéh seumeujid. Ngon péng seumeujid tabloe bijéh, tapula ateueh tanoh meuseujid. Nyan pre zakeuet, pakon hana malek muayyan. Teungku Imum Syik nazir kon malek, ureuëng atô. Jadi, sesuatu nyang wajéb zakeuet beuna meuri po. Hasil wakaf deungon beunih, beunih wakaf. Nyoe lagée nyoe, padé-padé droe geuh Abon, geupula bak tanoh wakaf, geupeupré siwa, karena na peuék ie kulah dan peugleh halaman meunasah. Keunong zakeuet. Karena milék sempurna. Hasil nyan milék sempurna. Ka teujawab ban dua boh? Le that ureuëng sangka nyan seumeubeuet manfaat keu meuseujid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kamoe takzim dan yang kamoe hormati Abu geutanyoe bersama, kemudian kepada seluruh gurée mandum dan jamaah sekalian. Jadi, nyang ingin lôn tanyong Abu, na sidroe ayah meuninggai donya jeuet keu manyét, kemudian na tinggai sidroe peurumoh dan aneuëk peuet droe, na geukeubah harta kira-kira 1 hektar. Jadi, aneuëk manyét bunoe nyang peuet droe nyan geucok manfaat bak tanoh peuninggalan ayah geuh, geucok manfaat biet-biet bak sapo. Kira-kira na 1 hektar. Dudoe kheun peurumoh si manyét, mak aneuëk bunoe, hai nyoe teuk tabi sewa keu lôn, geulantoe tabi keu lôn. Tabi meudeh pih harôh tabi, karena ureuëng nyoe ka meukeuluwarga mandum. Jadi kheun, seupakatlah bahwa sigoe panen jijok péng 1 juta, kheun ju sewa 1 juta. Jadi na dua droe aneuëk nyang geubayeue 1 juta, na dua droe aneuëk teuk han geutem bayeue 1 juta, cuma kadang-kadang geujok 500 ribée, kadang-kadang 300 ribée, kadang-kadang 700 ribée. Deungon alasan hai nyoe keunan hak tanyoe inoe, peue tajok mandum nyang ban geukheun. Jadi meunyoe lagée nyan peumasalahan Abu kira, jadi hak nyang harta nyan gohlom geubagi sampoe inoe hat Abu, gohlom geuparai. Mantong cok manfaat inan, jadi hana parai-parai lom. Jadi meunyoe lagée nyan keujadian Abu, kiban jawaban? Mohon penjelasan dari Abu yang mulia. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Watée meuninggai sidroe-droe ureuëng, nyan hak nyang jeuet paksa peurai. Meunyoe mubi-bi lagée ceurita bunoe, nyan han jeuet paksa. Pihak nyang han tem bi han jeuet paksa. Nyang bi, bi aju, nyang han tem bi, han tem aju. Tapi, jalur nyang beunar adalah faraid. Nyan lagée kheun lé huköm. Mak padub, aneuëk padub. Nyan hana soe ganggu gugat. Nyoe lagée nyoe, bak tapike tameugét-gét hana tapeurai, dikuasai lé seubahagian keuluwarga, nyang seubahagian teuk kadang-kadang hana meurumpok. Walaupun ka na peurjanjian, bi bacut sapo, nyan janji. Cit ka na alasan di tanyoe, na nyang alasan janji utang, na ureuëng jak beuet, jak phai kaedah haji. Al-wa'du la yajibul wafa. Nyan paloe cit. Padahai al-wa'du la yajibul wafa, bèk salah surah, nyan deungoe beurot, hana ulang lé enteuk. Perjanjian bukan akad. Biasa adoe a geumutèe. Kamoe i Pidie na jingki mantong. Aneuk ka na saboh sapo, saboh agam, saboh inong. Sira geumutèe geumeujanji dua, 'oh rayeuk awak nyoe tapeukawen. Nyan han jeuet 'oh rayeuk si agam jak lôb laju lam keuleumu si inong, kareuna barô janji. Nyan geukheun al-wa'du la yajibul wafa di segi huköm dunia. Han imat. Hana nikah lom, pane imat. Tapi di akhirat geutuntut al-wa'du dainon. Nyoe nyang susah, ureueng jeuet bandua boh geutu'oh peuduek hana. Al-wa'du dainon pih jeuet geuh, al-wa'du la yajibul wafa pih jeuet, surah hana geutu'oh mé meulawok teuk lam ulèe. Maka salah pergunakan, watèe menguntungkan gobnyan hana payah bayeue geutarek al-wa'du la yajibul wafa. 'Oh geutunggée utang bak gob, oh, al-wa'du dainon. Tunggée janji bak gob. Ya. Jan han selesai masalah nyoe lagée nyan. Teutap na nyang meuteugon, na nyang terzalimi. Inoe bak surah nyoe mak terzalimi watée na aneuk nyang han tem bi hak keu mak. Karena hana dasar Qur'an. Maka sah wasiet, sah hibah meunyoe gohlom trok sakét nyang maté dengan sebab sakét nyan. Maka meunyoe geutanyoe bék karu aneuk, taselesaikan masalah harta yoh gohlom trok nyawöng bak halkom, yoh gohlom trok nyawöng hanjeuet wasiat, wasiat lé. Nyan tapeumilék le keu aneuk inong pih jeuet, niet keu aneuk agam, keunan cit ladôm sama aneuk agam, aneuk inong ngon aneuk agam jeuet nyan. Nyang hanjeuet peurae, nyan peurae lagée kheun huköm peurae. Aneuk inong satu kali, aneuk agam dua kali. Mak seperlapan. Nyang keujeuet ladôm bak geupike bék karu-karu, geupeujeuet meunan-meunan laju. Padahai meunyoe peurae nyan hak qahran, mau tak mau harus diterima oleh waris. Meunyoe ka jalur peurae, jalur hibah, jalur wasiat, nyan na syarat-syarat. Meunyoe wasiet, tawakuf di ateueh peujadeh waris nyang laén. Meunyoe hibah, meunyoe mantong sehat ayah, nyan adak le ladôm, niet ladôm sampai le keu aneuk inong hana jadi masalah. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu serta gurée-gurée babandum, ingin lôn tuan teumanyong bacut Abu mengenai sidroe imum, ayat nyang geubaca, peue nyang geubaca, peue nyang tuwoe, peue nyang geubaca, peue nyang tinggai tuwoe. Sehingga ka meuulang-ulang, maka dalam hal nyan, oleh makmum, yaitu menggantikan posisi imam. Nyang jeuet pertanyaan Abu, peue ék sah, ék jeuet geugantoe lé makmum, ék jeuet geugantoe lé gobnyan, dan imam nyoe meunyoe ka geugantoe ho geujak gobnyan. Ya, hanya sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Masalah gantoe imum. Gantoe imum na dua cara. Na droe geuh teungku imum. Ka sakét ié lagée tanyoe. Hai geutuléh. Geukode u likot. Geukode nyang keujeuet di likot imum geujudong ureuëng tuoh tata tertib jamaah. Bék ureuëng awam pih jadong di likot imum, óh na keujadian teungku imum, i likot ideh ureuëng kheun subhanallah, ipike ka meusipak pintoe ureuëng tamong di teungku imum. Hana geupeubeutôi seumayang. Jadi ureuëng di likot, nyoe ka geukode ukeue geujak. Lagée nyoe, ureuëng di likot muphom nyan hana paih lé ka payah gantoe. Geujak geutulak bacut ukeue, beumuphom cit nyang keujeuet. Teungku imum ngon apet imum nyan sama-sama muphom. Geutulak gobnyan bacut, nyan ka geuteupeue nyan. Gobnyan ineuk gantoe lé ureuëng laén. Gobnyan geusurok likot, bék geujak ukeue laju. Meunjak, geujak ukeue laju, munfarid, hana berjamaah. Geusurok likot, nak na berjamaah bagi gobnyan. Jeuet gantoe, geugantoe keudroe jeuet, digantoe lé ureuëng laén deungon kode bunoe, tacukeh bacut ka muphom. Meunyoe tacukeh gobnyan bacut, geutrông geutanyoe likot, nyan ka alamat reuloh seumayang mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takzim kepada Abu dan kepada gurée-gurée bandum. Pertanyaan Abu, kiban huköm, keu contoh geutanyoe bak dayah, tacok dinda kepada santri nyang tilat gisa u dayah. Meuseu siuroe tilat 10 ribée, dua uroe 20 ribée. Ha, nyan kiban cok dinda di ateueh harta. Kemudian, menyangkut dengan kayée, ata masjid, tawakuf. Tawakaf. Jadi, kayée nyan barô jeuet untuk tapeubloe watée ka kiban kayée nyan. Apakah jeuet tapeubloe laju? Karena meunyoe takubah-kubah, iteumeung brok. Tapakée pih hana pat tapakée. Ha, jadi dua boh pertanyaan nyan, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Istilah geutanyoe peue nyoe, denda. Nyan ci pasoe siat lam huköm fikih. Denda hana istilah huköm fikih. Hon pulop. Takzir. Meunyoe had punya ketentuan. Zina ka meudum, tudoh ka meudum, jieb arak ka meudum. Cuma nyang na peugah lam kitab fikih, tatakzir sidroe-droe ureuëng tapeubuet ateueh jih sesuatu nyang hana layak, nyang kira-kira beuteurhardik han lé jiulang ukeue. Maka hinan beda ureuëng. Na ladôm ureuëng tayue pinah keupiah mantong, tayue wét di keudè Bireuen nyoe jalan tamong, jalan teubiet, ka sép nyan malée. Han roh geupeubuet lé, nyan keuh meumada deungon nyan. Na sidroe ureuëng beutayue sôk bajée. Bajée jah ilée. Sidroe ureuëng sabé bajée jah, ho nyang geujak. Meunyoe hana bajée jah, cukôp malée. Jeuet ngon nyan. Na sidroe ureuëng teuk ngon tapo, tasinuet, barô beurubah, han meuulang lé. Nyan geukheun takzir. Macam cara jeuet, asai bék poh trok 40 goe. Karena 40 goe had nyang paleng rendah, yaitu ureuëng jieb arak. 39 jeuet mantong. Tetapi geutuléh, "Wala yajuzu ta'ziru bi akhdhil mali." Tidak boleh takzir dengan mengambil uang. Nyoe lôn di Mudi ka treb that program, karena aneuk miet barang kiban tapeugét han malée lé, teutap teulat riwang. Plé 10 uroe sibuleuen jeuet. Nyan lheueh 10 uroe pré meuntrak-ntrak, meuntrak-ntrak. Reuncana awai keuneuk cok péng 5 ribée teulat siuroe. 10 uroe teulat, 50 ribée ka saboh sak seumén meuguntungkan. Han jeuet tapeubuet. Tulisan dalam huköm, "Wala yajuzu ta'ziru bi akhzil mali." Tidak boleh. Bahkan karena ka teujadi di sekolah-sekolah oleh guru geutakzir aneuk miet deungon geulakée péng, MPU provinsi ka lheueh peugét sidang dan ka na fitwa dan tausiah. Hareuem, tidak boleh. Padahai menguntungkan. Ada mujid kata bubuet aju dah. Hanjeuet tabubuet. Dan lôn peugah bacut teuk. Kadang-kadang na kitab Bughyatul Mustarsyidin sajan. Saboh kaedah ilée lôn jok keu droeneuh. Meunyoe na kitab nyang hana tabeuet, roh neukalon meurumpok huköm nyang beda deungon kitab nyang tabeuet. I'anah, Mahli, Tuhfah, bék neukeumbangkan laju. Neupeundam ilée, neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang leubeh muphom. Na dua boh masalah lam kitab Bughyah nyang agak keliru. Nyang pertama, wala yajuzu binaul masjid bizakah. Lé meunan kira-kira. Tidak boleh membangun masjid dengan harta zakeuet. Na kitab nyang wa yajuzu meutuléh, kan bertolak belakang. La yajuzu dengan yajuzu. Di Samalanga pernah kejadian, Meuseujid Jén, Meuseujid Kuta Blang Samalanga, watée panitia geuneuk reuhab, duek pakat ubena ulama watée nyan ka seupakat amai wa yajuzu bunoe lam kitab Bughayah. Nyan jameun that ka treb, mantong teungku di Ulèe Ceue. Geudeungoe lé teungku, kana keusepakatan ulama watée nyan jeuet cok zakeuet untuk bangun masjid. Geujak geumé kitab, kitab bak gobnyan wa la yajuzu. Jak peugah, nyan kitab ureuëng nyoe nyang ka kalon wa yajuzu, nyan hana beutôi, nyang beutôi nyang pat bak lôn wa la yajuzu. Seuluruh Aceh nyan na dua boh nyang la yajuzu. Saboh di Krueng Kalek, saboh di Samalanga. Jinoe han tupat lé, karena almarhum keuturonan beliau hana nyang beuet lam sikula. Jadi gadôh kitab. Nyan saboh ilée. Teukeudi na Bughayah, droe baca inan, droeneuh imum syiek, ka neuduek rapat laju sabe-sabe gampông inan, cok zakeuet untuk peugöt masjid. Karena kana ibarat. Nyoe ka pernah jadi di Kecamatan Batée. Kecamatan Batée Sigli, watée nyan na Teungku Imum Syiek nyang na kitab nyan, geuculok kitab lam gapiet, lam geunapiet, geujak lakée zakeuet rata gampông deungon alasan bunoe. Lôn kirém su ulôn nyan ibarat salah, hana geudeungoe. Nyang keudua, wala yajuzut ta'ziru bi akhdhil mali alal jadid. Nyoe nyang brat masalah. Na kalimat alal jadid, berarti pendapat jadid han jeuet ta'zir dengan cok harta, pendapat kadim jeuet. Nyoe kadim nyang meutuléh dalam kitab Bughayah, jadid nyang meutuléh dalam kitab Bughayah hana kadim. Peue cit makna dalam khutubah Minhaj, "Wa haitsu aqulu alal qadim fal jadid khilafu." Kan jelas that. Sekira-kira lôn berkata alal jadid fal qadim khilafu, lagée otomatis dua. Asai geupeugah jadid, positif laju na qadim. Bék tuwoe. Na saboh teuk makna jadid, mastaqarra ra'yuh. Sesuatu yang sama fitwa Imam Syafi'i antara Baghdad dengan Mesir, na cit geuistilah dengan jadid, termasuk masalah saat nyoe. La yajuzu ta'zir bi akhzil mali alal jadid. Nyan jadid hana kadim. Jadid bermakna mastaqarra ra'yuhu, pendapat di Baghdad lagée nyan sampai u Mesir lagée nyan. Kejadian masa DI, DI. Watée nyan kon lagée GAM, ulama rayeuk-rayeuk u glé. Watée GAM ulama beuet-beuet. Hai teumasok Teungku Bat di Samalanga, Abua. Rayeuk. Teungku Muhammad Taib, Idi. Rayeuk. Jeuet takheun nyang hana ék Abuya dan ureuëng-ureuëng ikot Abuya Mudawali karena hareuem memberontak. Ka lheueh geuduek rapat, geucok keusimpulan, berhubung nanggroe teungoh prang, biaya hana, geutanyoe tadong bak peundapat kadim. Trok beurita nyan bak Abon. Geupeulajari lé Abon, nyoe ka salah surah ureuëng nyoe. Geukirém surat. Nyan kadim hana, jadid hana kadim, bék na dong bak kadim, hana kadim nyan. Jadid mastaqarra ra'yuh. Han phom ngon surat. Jameun ka hana telepon, geuék Abon u glé bak gaki glé Banggalang. Na glé di Jeunieb Banggalang, hinan meurumpok geujelaskan. Jadi, haitsu aqulu jadid fal qadim khilafuh dalam matan Minhaj, nyan bak haitsu putôh surah. Geutanyoe nyang na tateupeue haitsu sekira-kira. Nyan hana lam surah nyan, sekira-kira aku berkata jadid, maka kadim khilafnya, kadim sebaliknya, nyan terjemah. Sekira-kira aku berkata, surah jih haitsu zaraf makan, taqidiyah. Sekira-kira aku berkata di sini dalam matan Minhaj, jadid nyan otomatis na kadim. Adapun di tempat lain belum tentu, hana janji. Bak haitsu putôh surah. Meunyoe haitsu itlaqiyah laén surah, haitsu taqyidiyah laén surah. Haitsu dalam matan Minhaj nyan zaraf makan. Arti watée tabeuh makna, sekira-kira aku berkata di sini dalam kitab Matan Minhaj, nyan hana meutuléh. Meurumpok bak haitsu zaraf makan taqdiyah, hana roh laén. Al-jadid fal qadim khilafuh. Nyang keu lôn peugah sabe kitab payah. Surah hana meutuléh, nyang meutuléh terjemah. Sekira-kira aku berkata aju. Bak pat nyang meurumpok jadid na kadim, ka salah. Karena na jadid bermakna mas takarrar ra'yuh, pendapat yang sama Baghdad dengan Mesir. Yang kedua apa, Ustaz? Nyang ka lheueh surah baroekon. Mungkin hana lôn hadir watée nyan. Kayée wakaf untuk masjid, meunasah, pesantren. Selama dapat diambil manfaat, walau kon bak bangunan dasar. Nyoe lagée nyoe ka hana kayée lé. Kalau meuseujid laén nyang mantong geupakée kayée. Masjid hana, meunasah nyan na, meunasah nyang mantong pakée kayée keunan. Meuseujid hana, meunasah tan, kalon dayah. Bangunan wakaf, balée-balée nyang na pakée kayée. Ban saboh nyan ka takalon hana lé. Nyang na manfaat untuk tateut, nyan barô jeuet peubloe. Teut pih keu soe, ureuëng peugöt sirah. Ureuëng magun bak pesta hana lé kan, pakai kompor inoe kan. Nyan ban nyang geutuléh lam kitab. Na manfaat untuk teut, na ureuëng bloe untuk iteut. Nyan ka jeuet peubloe kayée-kayée wakaf, boh masjid, meunasah, musalla, dayah. Habéh.